Hein, sa la pas laba la, kot ena bann disab la, la, ant le de. Samem mama ek papa toultan ti rakonte, kan zot sorti enn lil, zot al lor lot lil, zot pas lor enn ban, mem bann disab. Samem bann disab la. Jorivens Mandarin, 34 ans. Toute son enfance, son adolescence, il a entendu le récit de ses proches. Sans voir la terre de ses ancêtres, il avait déjà le sentiment d'y avoir vécu. Inévitable, quand on est le neveu de Fernand Mandarin, quand on a lu les écrits de cet autre combattant de la cause, décédé il y a quelques années. Mais cette fois, Perros était à quelques encablures. Il le voyait au loin. Alor, pou mwa, mo vizit, li ti plis enn pelerinaz, enn pelerinaz personel. E la, mo mari kontan, mo mari kontan dan mo leker ki mo resi ale, ki mo resi trouve. E se enn zafer ki mo rekomann tou bann Chagossien, bann Morisien dorizinn chagossienn, e mo granper, si ou ena lokazion, ou si ou elizib pou ale, se enn trik ki mo vreman rekomann a tou dimoun ki kapav fer li. Depuis 14 ans, Jorivan vit en Angleterre. Employé dans le secteur financier, il rêvait toujours de ce pèlerinage. Et c'est d'ailleurs la raison pour laquelle il avait répondu favorablement à l'appel du Foreign Office du gouvernement britannique pour s'inscrire pour cette troisième visite sur l'île. Il voulait se reconnecter avec son passé. Mo ti anvi retras lepa mo mama ek mo papa ki ne a Perros Banhos. Mo ti anvi kone exakteman kot zot sorti, trouv lezil, parski ena boukou zistwar mo tande lor bann zil la. Alor, mo ti anvi vreman trouve kot zot ti ete, refer sa bann plas la, remars bann mars ki zot inn marse kan zot ti laba, revwar le plantasion, revwar, kouma dir, bann lakaz ki ti ena, omwin bann rwinn, kouma zot ti ete. E koko partou anba. Après 11 heures passées en mer, Renéa, submergé par l'émotion, foule enfin le sol de ses parents. Nou desann lor ti bato. Avan nou desann mem, sa de Mandarin ek Lemay dir, ou bizin desann avan oumem. Ou natif, met mwa divan la, mo ale divan, mo desann. Pa per, nou pou desann deryer ou la. Ler mo desann, mo tom azenou, mo anbras mo later. Anfin, mo fer mo lapriyer. Mo leker li gro. Lerla mo tann enn lavwa dir, to pa tousel. Nou antoure avek twa la. Mo santi koumadir mo seve kouma drese. Un voyage que la vingtaine de Chagossiens ne pourra jamais oublier. Un véritable retour aux sources, parcourir les sentiers boisés, ces sols couverts de noix de coco tombées des arbres, plus personne pour les cueillir. L'histoire du précieux hydravion Catalina qui s'était crashé sur l'île prend subitement de la couleur quand il croise l'épave sous un amoncellement de feuilles et de branches séchées. Cette visite a été une véritable révélation, disent-ils. Ils se sont rendus compte que ce petit bout de terre était peuplé d'hommes et de femmes qui, de génération en génération, ont développé des savoirs, des rites, des pratiques culturelles et un mode de vie tout à fait spécifique. Jean-François Nélan a passé toute son adolescence à Maurice. Lui aussi est parti dans la Blonde Albion depuis plus de 10 ans. Bien installé, ce jeune senior finance analyst rêvait de ce voyage également. Issu de la troisième génération de Chagossiens, il voulait visiter la terre de ses aïeux. Ah, bien kontan zordi vinn later kot bann granparan, hein. Mari kontan, mari fier, ena enn loportinite. Mari bien tousel. Seki etonn mwa isi lor lil, ena bann Morisien ki pe travay, ena plis ki 20 an depi lor zot zil. Me ena boukou Chagossien Moris ki pe viv dan lamizer. E sa bann Morisien ki lor lil, ki pe travay plis ki 20 an. Kifer sa bann dimoun ki pe dir zot enn lider, kifer zot pa pran sa bann Chagossien ki ena Moris la, fer zot vinn travay isi lor Diego? E se enn bann kestion ki nou bann Chagossien nou pe poze. Me enn kou nou pe negosie ar FCO ki kapav fer pou zot. Jean-François et les autres ont pu fleurir les tombes de leurs grands-parents au cimetière Pointe-Marianne. Direction l'endroit où ont vécu les familles chagossiennes sur Diego, la Plantation. La, nou pe al direksion Plantasion, kot nou bann anset ti reste laba lontan. Kot zot bann lakaz ete, dan zot bann legliz, zot bann zafer. Apre, nou va fer enn ti lapriyer dan legliz. Un autre moment émouvant de ce voyage, la prière à l'église de la localité, la paroisse Sacré-Cœur. Certains se sont également rendus au cimetière de Pointe-de-Lesse, où une petite cérémonie était prévue par un prêtre philippin. 72 heures d'émotion, ce sera bientôt l'heure de quitter l'atoll. Voilà, premie douch, premie lamer, premie naze dan lil Diego, dan Salomon. Chek inpe ozalantour. En signe de leur passage, des arbres ont été plantés. Bien kontan nou get later mo gran fami, pa kas pere. Malgre le o, le ba, nou osi vini. Nou kouraz protez nou, vey lor nou, fer enn lam dan lakaz, dan kartie. Osi, mo bien kontan mo'nn vini, mo'nn resi vini, mem avek difikilte, nou'nn resi rant la. Me kan mo'nn vini, mo leker gro parski simitier pa okipe. Mem sa lavey, nou dir bizin ale pou al get, pa pie inn tonbe, pou nou kapav vini lelandime. Me nou bien tris ki nou'nn vini, anfin, nou'nn trouv nou gran fami kot inn antere, me simitier bien alabandone. Fode kan nou pre pou vinn vizite, lerla ki bann zom pou vini, vinn tir pie pou nou vini. Me ena enn ta kiksoz ki nou pa kapav, koray, nou pa kapav amene. Dir koumsa, akoz protez enn koray koumsa pou diminie. Boukou kiksoz, ena boukou kiksoz pou koze, si bizin koze. Bien kontan nou trouv deziem, trwaziem zenerasion, parski ena loportinite pou dir pou vinn gete kosa nou bann gran fami inn antere, kosa zot ti reste. Touletan nou tann mama, papa koze, rakonte. Ti zafer ti koumsa, ti ena sa, ti ena sa. Zordi nou trouv nou prop lizie. Malgre ki nou pa toutafe lib, nou pa sipoze lib dan nou pei, me omwin nou resi gagn loportinite pou vinn gete. Me nou espere ki zot pou, malgre kondision la, li pa otan favorab kouma nou ti anvi li ete, me zot pou kontinye donn nou loportinite pou vinn vizite. Parski sa later nou fami, sa later nou granparan. Ces groupes qui acceptent l'invitation du gouvernement britannique semblent ne pas épouser la même philosophie que le groupe Réfugiés Chagos d'Olivier Bancoult. Ils disent respecter la démarche de l'État mauricien pour la souveraineté, mais pour eux, ces voyages, il faut en profiter pour connaître leurs racines. Ou mem, ena boukou dimoun ki mwa, mo kone personelman, zot pa vreman siport sa konba ki le gouvernman de Maurice ki pe amenn la. Me mwa, personelman, se enn konba ki mo respekte, me osi, mwa osi, mo pa vreman santi mwa pre osi de sa konba la. Petet ke si le gouvernman de Maurice ti dir nou ki so motivasion, ki si zame li gagn lil la, kan le bay ki aprezan fini dan 20 an, ki li anvi, ki li pou fer, ki proze li ena pou bann Chagosien oubien bann desandan Chagosien, ki ena pou nou kapav, sa ti pou fer enn diferans. Me li res kanmem, li pe zis kapav, pou nou, li pe get zis so lintere, kapav so lintere e nou lintere, li konpletman diferan. E petet ki li ti kapav rapros li enpe plis de lakominote, explik nou ki li anvi fer, kouma li kapav siport bann dimoun, omwin siport bann dimoun ki, bann Chagosien ki dan Maurice, kapav lerla nou ti pou diferan. Pour beaucoup, leur rêve, ce n'est pas d'aller vivre définitivement sur les îles. Ils prônent plutôt un désenclavement pour permettre aux familles de visiter Diego Garcia, d'y aller en vacances avec les amis, qu'il y ait surtout un développement touristique et commercial. Si Diego Garcia ressemble aujourd'hui un peu à la Floride, ils ne souhaitent pas voir Peros Banhos et Salomon connaître le même développement. Ils prônent plutôt le respect de l'atoll, car c'est un trésor écologique. À la nuit tombée, c'est dans le club pour les Philippins et Mauriciens travaillant sur l'archipel, à Splendid Ville, qu'une fête était donnée à leur honneur. On prénomme ce lieu Filmo. Ils ont dansé le séga, partagé leurs souvenirs, fait vivre la mémoire et, dans un coin de la tête, leur île au cœur de toutes les convoitises. Une communauté, une histoire commune, mais des combats différents à Maurice et à Londres.